reforsa sosiedade sivíl ninian papél, atu sira bele forte no reziliente liután iha servisu advokasia sira, ida-ne'e hanesan priviléjiu ida fó ba organizasaun sira, atu nune'e sira bele kontinua halo advokasia no asegura katak, tanba ita hotu hatene katak organizasaun sosiedade sivíl sira mak barak liu servisu hahú kedas husi baze ka grassroots. Entaun, hanesan esperiénsia Fokopas nian, ita servisu direta ho feto ho labarik ne'ebé maka sai esperiénsia ba iha violénsia. Ita hatene no ita iha dadus sira ne'ebé mak ita bele uza ida-ne'e atu bele halo advokasia, bele influénsia ba iha desizaun polítika sira, ba iha orsamentu, atu nune'e governu ida-ne'e bele asegura duni katak direitus umanus, igualdade de jéneru tau iha nia fatin. Entaun, ho apoiu ida-ne'e, organizasaun sei sai forte liután, ami mai ho dezeña planu ida ne'ebé maka sei foku liu ba iha juventude sira, feto ho mane, no labarik sira, no liuliu feto, labarik feto sira ne'ebé esperiénsia ba violénsia, no ami ninian budget maka kuaze na'in 318, sira sei hetan benefísiu liuhusi edukasaun sívika ne'ebé ita iha. Iha parte seluk, ba iha empoderamentu feto nian, ita sei halo atividade sira hamutuk ho feto sobrevivente sira, atu nune'e feto sira-ne'e bele reziliente no forte, iha sira bele sai hanesan frontliner ka sira mak bele sai hanesan advokadór ba iha sira ninian problema rasik ne'ebé sira hasoru iha sira-nia komunidade. Entaun, programa ida-ne'e la servisu mesak, ita hamutuk ho liuhusi NGO Forum, ita sei atualiza plataforma sira ne'ebé mak iha, ho servisu ne'ebé mak ita halo ona. Entaun, atu dehan karik hanesan ne'e, ha'u foti tempu badak lai. Dala ida tan agradese wa'in ba tempu, ba kooperasaun, ba konfiansa ne'ebé mak iha. Atu dehan katak, espera katak esforsu ne'ebé mak ita halo, la'ós natoon de'it iha ne'e, tanba servisu iha advokasia, atu luta ba iha direitus umanus, organizasaun sosiedade sivíl iha nia papél importante, no daudaun ne'e ita atu dehan katak sira iha espasu duni atu bele kontinua halo ida-ne'e, no ho apoiu ne'ebé mak mai husi Uniaun Europeia, liuhusi programa reforsa organizasaun sosiedade sivíl, ida-ne'e sei halo organizasaun sira-ne'e sai reziliente liután atu bele kontinua halo buat organizasaun ne'ebé di'ak. Obrigada barak. Obrigada barak, Mira. Sistema Timor-Leste, inisiativa primeiru énfaze liu ba direitu feto, envolvimentu juventude no empoderamentu ba sobrevivente ne'ebé violénsia bazeia ba jéneru. Obrigada barak. Ba governasaun di'ak, liuliu ba kestaun rurál. Portantu, maun Jeito, por favór, hato'o ita-nia, ita-boot nia intervensaun. Obrigada barak. Obrigadu barak ba. Obrigadu barak ba oportunidade, respeitu ba Exelénsia Embaixadór. Ha'u hanoin, projetu ida-ne'e, projetu ida ne'ebé krítiku tebes. Liuliu haree ba situasaun Timor-Leste, saida mak ita hasoru, liuliu ba ita ko'alia kona-ba asuntu rai, asuntu ne'ebé kompleksu tebes Timor-Leste. To'o ohin loron, ita seidauk iha lei ba rai. Ita seidauk iha polítika nasionál ida klaru kona-ba rai Timor-Leste, ba jestaun rai Timor-Leste. Entaun, rai ne'e sai figura sentrál ida ne'ebé mak krítika tebes ba iha sosiedade Timor-Leste nian. Liuliu, bainhira ita ko'alia kona-ba diversifikasaun ekonomia, bainhira ita ko'alia kona-ba hamenus kiak, bainhira ita ko'alia kona-ba kontrolu ba rekursu lokál sira, bainhira ita ko'alia kona-ba na'in ba rai, direitu na'in ba rai. Entaun, ita hodi projetu ida-ne'e, ita espera katak projetu ida-ne'e bele ajuda haforsa kapasidade sosiedade sivíl sira-nian, em termos de oinsá promove kontrolu direitu na'in ba rai ne'ebé mais ekitável liután ba futuru. Ita hakarak feto, joven, ema ho defisiénsia sira hotu hetan benefísiu, hetan direitu hetan asegura husi lei ida ne'ebé forte, polítika sira ne'ebé di'ak, governasaun ne'ebé di'ak, ita ba jestaun rekursu sira. Nune'e ba oin, povu bele sente duni dezenvolvimentu ida ne'ebé mak pro duni ba povu ida ne'e. Ne'e lori duni mosu di'ak ba povu. Entaun, husi konsorsiu sira, Oxfam, KSUMBI, husi projetu nian, espera katak bele ajuda servisu sosiál sira-ne'e ba futuru, para metin servisu sosiál nian inklui empodera, kapasita sosiál sira para iha reziliente liután ba futuru. Liga ba iha servisu sira ba advokasia, ba polítika públika sira, inklui mós sai hanesan parseiru ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste ba governu. Dala barak ita sei kritika, sosiedade sivíl halo krítika ba Estadu, tapi ida-ne'e duni mak knaar síviku sosiedade sivíl Timor-Leste nian, atu halo nia knaar ida-ne'e. Entaun, ita hanoin katak husi projetu ida-ne'e bele reforsa liután kooperasaun servisu parte hotu, Estadu, sosiedade sivíl, ho ajénsia internasionál sira, para bele dezenvolvimentu ne'e besik liután ba oin. Hanoin ida-ne'e mak husi ami-nia parte, i obrigadu. Obrigada, lójiku, importante tebes, iha inisiativa segundu ne'e, ita fó énfaze liu ba prosesu inkluzivu no justu ba direitu. Dala ida tan ita-nia basa liman ba maun Xeritu, i inkluzivu. Konvida respeita maun Koko, mak sira hotu bolu, husi FONGIR, i inisiativa terseiru ne'e lidera husi Plan International Sweden, Caucus no FONGIR. Maun Xeritu, ita-boot bele fó ita-boot nia intervensaun, liuliu kona-ba prioridade ba diversidade no inkluzaun. Tempu ita-boot nian. Obrigadu barak ba oportunidade, ba dahuluk hato'o ami-nia respeitu ba Sua Exelénsia Embaixadór Iuni Timor, ba karus kolega sira hotu, no mós jestór sira mai husi ONG internasionál sira ne'ebé ke sai hanesan parseiru krítiku, parseiru ne'ebé ke besik liu ho kontinua membru sira. Hanoin priviléjiu ida bele loraik ne'e bele mai hamutuk iha ne'e, hodi bele lansa ba projetu tolu ne'ebé ke sei finansia mai husi EU, ne'ebé ke ita hanoin katak ita sei bele ajuda ita hodi halo reflesaun ba ita-nia perna, no mós sei bele haree, atu selebra mós, ne'e hanesan sentimentu ida ne'ebé ke importante. Maibé hanoin tenke hanoin servisu importante sira ne'ebé ke sei halo iha futuru, liuhusi projetu kona-ba empoderamentu ba OSS sira iha Timor. Hanesan ita hotu hatene, ne'e, organizasaun sosiedade sivíl hanesan instrumentu xave ba kualidade demokrasia no dezenvolvimentu nasionál rasik iha Timor. Entaun, hanoin katak sosiedade sivíl sira ne'ebé ke forte, ne'e hanesan fatór xave ne'ebé ke sei bele garante kona-ba ita-nia prátika transparénsia, akontabilidade, no mós ita-nia kualidade koezaun sosiál, ne'ebé ke sei bele halo atu promove kona-ba dezenvolvimentu ne'ebé ke inkluzivu. Maibé, la'ós misaun ida-ne'e la mai ho atu efetivu liu, ita tenke hanoin katak tenke empodera duni ita-nia kapasidade sira, rekursu sira ne'ebé ke ita presiza para ita bele ajuda ita-nia rede servisu ne'e sei la'o ho di'ak liu. Ami hanoin katak reflete ba fulan tolu ka haat ba kotuk, inisiativa atu dezenvolve projetu ida-ne'e mai husi karik simples uitoan, mas ami reflete duni ba ita-nia kontestu atuál, liuliu empoderamentu ba OSS sira. Maibé, ne'ebé ke mai ho objetivu ne'ebé ke forte loos, liuliu atu oinsá mak bele haforsa duni organizasaun sosiedade sivíl, para bele iha skill, iha kapasidade ne'ebé natoon, para tenke eskapa iha situasaun ne'ebé ke reziliente, maibé nafatin hateke ba oin oinsá mak tenke iha sustentabilidade ne'ebé mak di'ak. Hanoin ita tenke iha duni nesesidade duni haforsa kona-ba líder OSS iha Timor, liuliu mai husi ita-nia organizasaun CBO sira, grassroots sira ne'e importante loos, mai husi grupu minoridade sira ne'ebé ke ema ho defisiénsia ninia atividade sira presiza tenke haforsa para kontinua sai parseiru ne'ebé ke metin no la'o hamutuk ba objetivu ne'ebé ke inkluzivu loos. Ne'ebé, ikus liu, hakarak duni hodi FONGIR nia naran, FONGIR mós hanesan benefisiáriu ida, maibé husi membru tomak nia naran hakarak hato'o ami-nia apresiasaun ba EU ninia apoiu ba projetu sira ne'ebé ke ita sei bele implementa, ba ami-nia parseiru xave sira, ba CARE International, Plan International, Oxfam Timor-Leste, ne'ebé kontinua sai hanesan modelu, ne'ebé kontinua promove servisu parseria ne'ebé ke forte iha Timor, ne'ebé ke neineik sei la'o hamutuk ho di'ak liu ba misaun ida ne'ebé ke di'ak liu no forte liu iha Timor. Ne'ebé agradese ba apoiu sira-ne'e hotu, kontinua sai parseiru ne'ebé ke metin, ba hateke ba futuru ne'ebé ke di'ak liu ba Timor, ba mundu ne'ebé ke di'ak liu. Obrigadu barak. Ida-ne'e maka ikus liu ita-nia konferénsia de imprensa ida-ne'e. Excelência Embaixador, the last one I'd like to ask media, ha'u hakarak husu ba media, karik iha pergunta ruma. Ha'u loke sesaun ba media, karik iha pergunta ruma atu husu, se lae, ita prepara ba foto hamutuk molok ita remata ita-nia intervensaun. There is no question, actually. Lucky we don't have a question. Anyway, I would like to ask everyone to join the team to have a last session of photo group. Thank you so much. Ha'u husu ita-boot sira atu join ita-nia ekipa, para hamriik hamutuk para ita halo foto grupu ba dala ikus nian. Obrigada barak. Ne'e intervensaun sira. Ida-ne'e press release ba o Kevin, Kevin iha portugés i inglés. Obrigadu. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak husi Uniaun Europeia no organizasaun sosiedade sivíl ne'ebé hala'o parseria hodi fortalese boa governasaun no dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ami atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e Uniaun Europeia hamutuk ho organizasaun sosiedade sivíl internasionál no nasionál lansa projetu foun tolu hodi fortalese boa governasaun no dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Parseiru OSCE sira inklui ho CARE, Oxfam, Plan International, HAK, ho mós Cooper, Fontin, no sira seluk tan. Husi inisiativa ida-ne'e, nia objetivu mak hodi fó kbiit ba organizasaun sosiedade sivíl sira atu lidera asaun sosiedade sivíl, hametin sira-nia kapasidade hodi serví komunidade vulneravel, no mós ajuda sira atu monitoriza implementasaun polítika públika no finansiamentu husi Uniaun Europeia nian ba inisiativa hirak-ne'e maka besik dolar rihun 2.6. No mós ami atu informa ita-boot sira katak Uniaun Europeia ba Timor-Leste halo kompromisu ida ba garante espasu síviku ne'ebé livre, tanba monitorizasaun no advokasia husi organizasaun sosiedade sivíl importante tebes ba sosiedade livre hanesan sira-nian. Sira mós kontente atu halo parseria ho koligasaun atu hadi'a dezempeñu dezenvolvimentu no akontabilidade. Projetu husi CARE Netherlands, Asosiasaun Hukum, HAK, no sira seluk tan. Di'ak maluk sira, ne'e maka informasaun ne'ebé ami fahe ona ba ita-boot sira relasiona ho programa ba ohin nian, mak hanesan Uniaun Europeia ho organizasaun sosiedade sivíl halo parseria hodi fortalese boa governasaun no dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Husi ha'u, Sefil Henriques ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.